Tervitus, olen Raido Puust ja see video on tegelikult ajendatud kommentaaridest eelmisele videole, mis käsitles AutoCAD tarkvaras olevat Bing Maps kaarditeenust. Ühelt poolt ma tahaks veel kord üle korrata seda, et Bing Maps kaardirakendus on enne kõike mõeldud neile AutoCADi kasutajatele, kes siis ei saa kasutada või ei kasuta oma igapäeva töös AutoCAD Mappi või AutoCAD Civil 3D, kus saab juba mõnda aega kasutada näiteks ka Maa-ameti kaardiserverit VMS teenusena. Kui teiselt poolt on huvitav ka märkida siis seda, et tõepoolest juhul kui kasutatakse erinevaid kaardirakendusi, siis need omavahel ka ühilduvad, mida on ka siis kommentaarides ära märgitud. Ja seetõttu see video ka seda käsitleb. Nimelt, kui ma teen hetkel lahti AutoCAD Civil 3D, kus on olemas need samad hooned, paigutad Maa-ameti kaardile, kasutades VMS teenust, siis juhul, kui ma nüüd avan selle faili mõnes teises AutoCAD tarkvaras, no selleks peab siis olema vähemalt versioon 2014, on ta siis LT või AutoCAD Architecture, AutoCAD MEP, selle ei olegi vahet. Ma sulgen siin selle joonise AutoCAD Civil keskkonnas, teen AutoCAD Civil tarkvara väiksemaks ja mul on siin ka käivitatud AutoCAD MEP, küll tavalise AutoCADina, aga versioon siis 2014. Ja kui ma siin avan AutoCAD Civil 3D-s tehtud joonise, kus on seotud Maa-ameti kaart projektiga, klikin Open. Jah, mulle näidatakse proxy dialoogi, kuna mul ei ole hetkel siin siis Object Enablerit installeeritud ja mis ma soovin nende proxy graafikaga teha, klikin hetkel OK. Sõltuvalt nüüd AutoCADi sessioonist, mul võidakse koheselt kuvada siin all juba siis Bing kaarditeenusest tulev asukoha kaart. Ma näen üleval ka geolocation, ehk siis need kaardid või koordinaadid on automaatselt omavahel seotud. Ma ei pea hakkama siin nüüd uuesti määrama, kus need hooned või projekt asub. Võib juhtuda, et mul avatakse see joonis seades, kus ma seda kaart ei näe, nii et map on off. Aga oluline on rõhutada seda, et juhul kui joonisel on tõepoolest koordinaatsüsteem küljes, seda infot näen ma ka all riba peal, et siin on siis GIS koordinaadisüsteem küljes, mis veel kord on külge pantud AutoCAD Civil 3D tarkvaras antud juhul. Siis tava AutoCADi kasutaja näeb automaatselt paani geolocation ja ta saab kasutades Bing kaarditeenust sisse lülitada taustakaardi, kas siis satelliidi fotona või näiteks teevõrgustikuna ja need hooned on samas kohas, kus ka AutoCAD Civil 3D tarkvaras paigutatuna.